Anya laki din! Unay kamatan sila, nagsapa ka na rin. Diyan nga rudin makaturaw. Anya nga itar aramidam dito kusina. Kit-kitaam agar arunak, damagam pailaang. Ay, di mo pa'y inayadan, mate. May inayad ko ay ati agaron. Amom nga damot matmaturag. Asinaw, ti matmaturaw. Isa ka. Ay na, saan ka matmaturog, Manuel? Agpada talaang asaanan ang makaturturog iti rabi ay. Apay ti ko namdyak ama. Yak manan makaturugan. Gapuking ka. Ay kat nasaya at ang araw tatulungan naklaangan nga agaraw. Ala, ingka agala iti kayo apag sungrod ko ijerwar. Ay na, adda ka dito'y sangwanan ti panganan. Iso asaan arumbang nga agsuyaab ka. Malapdak nga raw, ti agsuyaab. Di mo pa'y amumot arispitaran ti makan. Ay, apa. Ay. Apa yung kata makaturturog akmutan? Ay kat siyempre saan kagayam ang nakaturog idirabe eh? Nagsapa ka nga minabimangon anagaron ka. Na, basol ko manang. Dayta katibagbagakan kasi ka, Manuel. Amin laki din, basol ka. Apay, awan laka din ti basol mo. Ay niya kung matibasol ka. Nagpigsa ti urok mo. Saan ka nga pakaturaw? Sigod madakastaak. Dapat, itakala ang agreklamo. Mangantakit din. Anya laki din. Gakpay hindi maimasin tibangan. Kaputi kurang at turong ko, dirabi. Ay, Anang? Ha? Ni sama, jak na yan. Adda kami dito'y kusina. Nakasango kayo ka dito'y panganan, tatang nanang? Katuan. Ang saan nyo matakot-kot yun, dahil takanan nyo? Ay, Awang gayam ganas ko amangan. Nanang, anya ti mapaspasamak dito, ha? day tatatang mo akabaw Anya, apa malalasak? Talaga mo't akabaw ka. Aguray ka man si kasila. Tila mo ibagbagamaw. Ada ka di problema yo? Ninanang mo tagkamaw. Agasim man. Alauna pa ilang iti parbangon nagararunan. Dilawam day ta, kaya nga rod makaturog gapoy tinagpig sa panagururok mau. Masapula ka na yun nakangarod nga may dito'y balay, Kasi kamang nga may pasaray lumabas-labas ka lang mo dito balay. Lukas taang mapangga dita bangkag mo. Kumusta ngay dananang kang tatang? Di magasak nga ro di jay balay kat... Ay na. Kat anya? Ay. Anya kunak. Agahangos ka itinaunag sa kaagsarda nga agsao. Atan sa problema dan adwa. Anya ko mga data problema da. Diyak nga ro da mo. Ay kadnaskan nga amuam Nagadaw. Tias asigaswag. Dagiti mulak. Dagiti kaldinggo. Manok patok ang baka. Kat, napatpatagdagita para kan ka, ng dagiti mismo ang naganak mo? Bakit kan lakay damutan? Ay nagloko kan anang ibaga iti kasta. Gaputan lakay kan bakit dan? Saan mo nga si kaswan ida? Kata niya ay kumati maaramida. Siyak man lang, di mapanmang pasyar katakwada. Una, tanalalaing kang iti siya.
Maestra ko naman. Sige! Umasidag ka ta ipang-urko kang kaday to igam ko pagsungraw. Kung naman siguro, jak maiturid nga ibaok kang kadato armas ko, ha? Nanang! Anya di mapaspasamak? Aywan. Anya nga agpaysaw ti mapaspasama. Apay nga ilaylayat mo kanyak deta pagsunguraw. Si kanto pa'y ti mangilaylayat kanyak day tawalays. Ibabayo man dagita igam yung nga armas? Armas? Kano pagsungrod ko day to'y igam kaw? Kanya pagsunguro na sa asawang, itilaylayat mong tupay kanyak. Ay, ibabayon. Tamapan tayo man di taon nagtaagsasarita tayo. Pagsasaritaan tayo, ti saan nyo apagkinkinawatan. Ay, balasang kaw. Mabalin asyak laeng ti kasaritam. Saan mo nga iraman ni tatang mo? Ay, saan? Masapul adwa kayo, nanang. Sa anak bakindi nga agap apura. Isupay laeng ita, ta sumaruno aktubay. Kinapudno na, ada talaga problema may kininanang yaw. Ibagam manan asyak ti problema, idinto tanalawag asikat ti ayan ti problema. Makitam da ita pa nagsasawam. Anya ngamin aya ti parikot yo. Problema, sa anak ang makaturog itirabi ay. Kasta mo ilaan ti parikot ko. Agpadpada kayo matgayam. Makarengreng gayam tinagpig sa panagurok na. Apay, san ang makarengreng di nagsapa panag-aron mo? Bangon ka na bangon. Diyak mo no sa dino ti papabanam. No saan kayo ang makaturturog? Kaya't asawon dayta, adain sumyayo adwa. Adda siguro ah. Nakarutiin. Anya dayan ako na. Insomnia, tatang. Jay saan ang makaturog? Nakarutiin sumya ni nanang yaw. Masapul na ti doktor. Sika, tagkasapulan iti doktaw. Sika kasapulan pa iya kapipigsa na klase ti agas. Tadan perde ti panunot mo. Sika, ti adan perde ti panunot na. Adda na panunot ko nga agas iti sakit yo. Yak kaya tagtumari ti agas. Ay, kabuteng na ngamin ti agas. Kano kabuteng nanto, pa'y ti agdigaws. Oh, anyang iti nakitam a problema dagiti naganak ta. Adda insomniada. Gagangay nata na taangan da ngaminan. Kahit anyang aron tinaskin nga aramidan. Adda singasing kukan ka. Numayat ka ah. Malaman, ibagam man na niya tayo bakit? Igatangam ida iti pagbuyaan da. TV? Di kahit makasaway? Katwan. Nagngina ti TV ita. Kat, aglako kamot iti natang mo ang amin. Uray, ang naman ikaw. Igatangam mo ida iti TV da. Tapno saan kan nga agproblema. Padasam ti agurok ka, adda pang urko dito. Ay gano kasta lang. Agala mo nga ron at armas ko. Agpinang urtaitan. Sigurado kasaan na ka mapangaor. Apay ko nam, jak mo taglis eh. Ano makalisi ka ah?
Saan ka na sumanao? Tamaturog ako. O lakay, day ti uso at TV ita. Sagmamano nga ta. 50,000 laang mat. Anya? Nagminamot dayta na TV. Jak kaya dayta. Nagkuripot ka matan. Igatang kulaan na ito motor ko. Day to nga rodan, 30 mil. Nanginalat ta. Mano ayang gamin ti budget mo? 5,000 lang bakal. Ay sus, awan ti 5,000 at TV ita. Nayunam mo tan ta para mutlaang kadagiti naganak mo. Tatang, nanang, adda surpresa mi kada kayo. Anya day ka? Nay, anya day ta nakakarton abi nagkatyaw. Saan kayo nga agapa? Kano di naktupay ka sa sarita ni nanang yaw? Kanayo na nakasta. Si kanto pa'y ti saan amakisarsarita kanyak. Alala, uslay dan. Inkayag tugaw jayan. Tay sarunok da ito surpresa mi kada kayo. Saan kayo ka din nga agap-apa? Dakas ti agap-apa nga agasawa. Oh, nangagmaw. Ay, dakas gaya man. Saan mo't adakas iti panagkunak? Nagmayado na TV da ito bakay. Naglawag kapag buyahan. Kita mo, uray uban kat makitam. Bakay, kasto ito mamatigatahangin ta TV di balay. Sakto pa'y masangot ti agbuya iti TV. Kapo iti nagaduanasken nga si Kaswan. Tatang, nanang, anya ti makunayo. Jack, nakakonsentrate da nga agbuy-buya. Saan da pa'y na makasao? Panagkunam, naragsak da nga tamon lang. Saan danto pa'y nga agkirkiram o kitam? Aglisi kayo tagbuy-buyak. Aglisita ka no? Si kantumot ngamin, pasal-sali ka dita sangwanan da. Awanan tinas ka na problemahan ta bakay. Talagang awanan. Problem solved ko naman. Imbag man na panunot mo tikas dyan solusyon bakay. Oh, believe ka magkanyakon. Huwag nga raw. Naglaing ka talaga bakay. Sakbay ka nga i-on na ito TV. Nas kangag tungtungtan. Anya ti pagtungtungan ta. Buyag pa nga umunay jay Diyos. Sakbay ka nga agbuya iti telenobilam. Day talaga ayam. Sige, sa anak nga agriray. Kanin ka nagluto. Tamasapa tamangan. Tapno masapatamat nga agbuya iti TV. Kawan Ay, katsi ka ngay mag, anya ti aramidam. Mapala agala iti pagsungunod mo. Ay, kating ka nga ruden Ay, anya mo dagitan ang mapaspasamak itaapanawan lakay. Pinatayan dito'y, gubat ijay, nangina agagatangan. Nay, apay asaan nga agtagtagari da ito alaklakayan. Agbuy-buya muti ko na. Ay, kita man analaeng. Nakakidumot. Ay, saan mo gayam nga agbuy-buya? Nakaturong mo gayam mo. Ay, nasaya at mutkit day. Tasya kong tiyagbuya. Ay,
Sulo kun ti agbuya iti telenovela. Uray payag patpatnag. Nanggudiurok ko Nakaturo ka bagaya bag. Kuto. Kuto lang matanti mabuya dito tiba. Nyay, nakaturo gani baka dito tugaw. Inidaran. Da kami, tibuy-buyaan dito tiba. Oh, tatang, anyangay. Mayat mo lang titurog iyo kininanang. Hey, awan, mayatan. Saan kayo anapuyatan? Sana nagmayat tupet pan naturog may kininanang yaw. Saan kayo nga kapapa? Saan mo tang? Ayun na ngayon ni nanang. Napan nakipalingki. Limbabasak lang datang, tao may kayo kumustahin. Mayat ay TV may anak ko. Pagbuy-buyahan nyo lang. Kanayon Saan kayo mo lang amadis-disturbo? Ay, apay ko mamadisturbo kami nga ibraw. Ito no rabi, agbuya kami manay. News, tibuyaak. Drama mo, kininanang yaw. Maturog kayo tatang. Ay, nilaki din. Makaturog kami lang aronay. Makabuya kami pa. Oh, anya bakit? Nakasagana kan ngagbuya. Wan, kita anak katugawa kon. Ala, iong kong arudang na ito TV. Ay aguray ka man lakay. Damagak man kan ka. No anya tinabuyam anyos idinapalabas arabi Kasla. Di mon malagay. Agkabaw ka na talaga. Bakit? Si Kangay, anya mo tinapasama kaya buy-buyam at telenovela. Bakit? Anya nga minon ti inding na nga agpaysaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.